Compartiendo responsabilidad di tanto Minister di Infrastructura como esun di Turismo, ta tuma un decision riba e asina yama Beach Policy. Ta trata di implementacion di control y reglamento di loke ta pasa riba nos beachnan. Protagonistanan relevante a topa Minister di Turismo y djaranson pa compronde cu denter di 4 luna tur operador riba beach mester funciona segun regulacion. E ta nifica miho mediacion di polis tambe. E pensamento importante ta cu e beachnan ta publico. Pa tur hende mester ta cla kico por y kico no ta permiti pa pasa riba beach. Consecuentemente, e Beach Policy mester resulta den un sistema di permiso cu por permiti miho control. Na final di cuenta lo contribui na un miho producto turistico. Un cantidad di circunstancia y particularmente keho a hiba cu mester a pensa riba un maneho pa loke ta uso di espacio riba nos beachnan. Awor tin un decision definitivo. Minister Otmar Oduber ta trek e iniciativa aki. Reuni cu tur e stakeholdersnan cu directamente ta esnan cu ta hiba e control ariba nos beachnan den e awanan y por anuncia bij deze cu e per 1 juli, cu ta loke a wordo palabra awe, implementacion di control ta cuminsa a base di e rapportnan aki y e sugerencianan cu a wordo haci, cu a wordo aproba tambe den Conseho di Minister, pa loke ta trata e reglamentacion di tur loke ta actividadnan den awa y riba nos beachnan rond di hotelnan, cu ta encera naturalmente cu ta bay bin un control mas estricto ariba e forma cu watersportsnan, por ehempel, ta eherce nan funcion ariba lama of riba beach. Gran mayoria ta haciendo un forma hopi bon, otronan menos bon y tin masha tiki cu naturalmente nos lo ke mira un mehoracion hopi grandi den nan forma di opera. E Beach Policy riba su mes ta aproba basta tempo caba. Nos a haña un eindrapportage di Torch PM ku a duna nos konseho riba kiko tur mester wòrdu ahustá i implementá den diferente áreanan. Esei ta for di eigenlijk ougùstùs aña pasá kaba i gewoon dor di balas di trabou nos no a yega na por implementá ku echos. Minister Oduber awor ke a tuma e inisiatif di yuda karga. I nos ta bai konhuntamente ku ambos minister, Minister Oduber i Minister Zievinger, nos ta bai over awor aki na e no implementashon, na e mehora, hasi e mehorashonnan riba nos beach, regulá loke ta nesesario i otorgá e vergunningnan nesesario. Hotelnan ku tambe mester bai atene nan mes na e reglanan nobo ku ta wòrdu implementá na e momentunan aki, kaminda ku sierto palapanan ku por ehèmpel ta krusa bai te serka di lamá òf barnan ku a wòrdu konstruí òf kiosko, palapanan di diferente hotèlnan ku no ta na e lugánan adekuá lo mester wòrdu verwijderd òf mester wòrdu moví dentro di e área ku ta designá. Kebei mi ta kere tur esakinan naturalmente na su debido momento ora ki nan lo kuminsá ku un kampaña di konsientisashon pa alertá i mustra komunidat kiko ta nan derechonan, kiko ta e kambionan ku ta tuma lugá i naturalmente na tur loke ta trata e vergunninghoudersnan tambe sierto momento lo haya un notifikashon di kiko ta e proseso ku ta bai wòrdu enkaminá pa por logra ku di awe pa 1 juli tur hende ta operá segun e rekomendashonnan aki ku a wòrdu adoptá i aprobá pa loke ta trata e Beach Policy. E ta pa trese uniformiteit, dus pa tur hende ta riba e mesun nivel di kua watersports i e strandbeleid ku e hotelnan tin tambe den e area turístiko. E ta pa trese tambe dus ya un samenwerking tambe entre e partnersnan gubernamental, dus DOW, polis, dip, den otorgamento di vergunningnan. E ta algo masha esencial mes pa Oficina di Turismo. Nos playanan ta un di nos tesoronan pa cual esnan cu ta bishita ta bishita. Un di e prome conan cu nan ta considera ta e clima cu tin Aruba, pero tambe bunita playanan. Pues e ta hopi importante pa ata. Incluso den afan di ata pa enfoca mas riba producto Aruba y desaroyo kinan y tin inversionnan den desaroyo di producto, nos playanan ta forma un parti integral. Asina por a mira con ata a financia e parti di haci nos playanan den area di Surfside, den area tegenover di cas di gobernador. Esunnan cu bishita awor aki por wak hopi cambio eynan. Qua Maritiem Politie. Nan lo tin mas tools e ora pa ehersé nan trabou riba parti lamá i kua strandpolitie ta parti di tera. Dus nos por kontrolá den e vergunningnan tambe kuantu hende tin ta traha ku nan, si nan ta kumpli ku e leinan di e vergunning, e voorwaardennan. Dus kuantu stoel, e meter kuadrá di nan lugá di e vergunning ku nan tin. Wak, semper en kuando tur nos beach na Aruba ta públiko. Normal tin par di, dus vooral zona dilanti hotelnan, nan ta wòrdu usá kasi eksklusivamente dor di turista, pero esei no ta kita for ku un hende lokal por bai us'é tampoko. Dus, pero ya, semper en kuando tin e palapanan tambe i tur esei lo wòrdu reglá den e beach policy aki tambe, dus e ta bai mas detayá i lo tin un struktura eigenlijk. Dus si tin diskrepansianan polis lo por wòrdu yamá i nos por bemiddel mas efisiente. Pasobra ta añanan di trabou, sigur e ultimo dos aña i meinan aki tabatin un laso hopi estrecho entre dip, Ministerio di Turismo, ata, pa por logra naturalmente hunto cu stakeholdersnan, mi ta papia kinan di un DOW, Maritiem Politie, Beach Police, otro instancianan manera Directie Scheepvaart, tur cu tin diaber cu e reglamentacion nobo cu mester bin ariba e area di nos beachnan. Y awor aki manera ta bisa e trabou preparativo a tuma lugar, awor aki ta implementacion ta cuminsa y pa 1 juli e control ariba e implementacion aki. Durante luna di maart awor aki nos ta bay traha riba e contenido y condicionnan di cada tipo di vergunning. Nos tin cu haci esey bekend, nos tin cu publica esaki. Despues durante april mi ta kere nos, si, durante april nos ta bay tuma e intake. Tur hende mester haci peticion di nobo pa e vergunning tipo nobo tambe. Y durante luna di mei ora ey nos ta bay evalua nan y contesta tur hende, sea ta cu un approval of cu un rejection, pero ora nos bay unda nos por ubica tur hende y cua ta e vergunningnan cu por wordo otorga. Nos beachnan no ta por nada cu nos ta ripara cu e ultimo añanan el a bira demasiado crowded. E ta hopi hende cu e bishita di e barconan crucero el a aumenta mas ainda. Door di cu no tabata tin un plan integral y cu nos sa cu tin hendenan cu tabata tin permisonan por ehempel di opera pa hopi aña y pa evita cu nan ta bay haci un yamada tambe ariba esey mes cu nan tin permisonan pa hopi aña, nos a percura cu legalmente a tuma tur e tempo necesario pa notifica nan dje cambio. 2 aña caba cu nos a publica cu cambio ta bay bin. Durante 2 aña aki a reuni cu e hendenan aki na un, dos ocasion caba, a mustra nan ariba e cambionan cu ta bin. Den su gran mayoria, mi tin cu bisa gran mayoria, pa un 85 pa 90%, nos a sinti cu tin medewerking, kiermen nan ta bay coopera den e proceso aki. Tambe tin algun hende cu por ta no ta completamente contento, cu naturalmente lo busca nan derechonan tambe, pero at the end, e algemeen belang, e imagen di loke ta trata nos turismo, cu ta e pilar economico, mi ta kier ta loke nos ta preserva aki nan.